Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Сулейман-Стальский райондин сайтдин, «Лезги газет» ва «Куьредин хабарар» газетрин нубатдин обзор гузва чна. Эхиримжи са шумуд вацра неинки Дагъустан Республикадин, гьакӀни вири Россиядин массовый информациядин такьатра дуьньядин гзаф уьлквейриз чкӀанвай, инсаният хаталувилик кутунвай коронавирусдин тӀегъуьнихъ галаз алакъалу материалри еке чка кьазва. Алатай гьафтеда 15 лагьай нумрадик кваз акъатай «Куьредин хабарар» газетдани еке чка и тӀегъуьнихъ галаз алакъалу макъалайри кьунва. Кьилди къачуртӀа, муниципальный райондин кьил Нариман Абдулмуталибован председательвилик кваз кьиле фейи коронавирусдин инфекция чукӀуниз рехъ тагунин ва тагькимарунин жигьетдай кардик квай штабдин нубатдин заседанидал райондин жавабдар къуллугъчийри профилактикадин кӀвалахдин нетижайрикай рахунар авуна, рахайбуру теклифар гъана, меслятар къалурна. Газетда кхьизвайвал, райондин кьил Нариман Абдулмуталибован регьбервилик кваз арада мензил аваз хуьрерин поселенийрин администрацийрин кьилерихъ галаз и месэладай совещанияни кьиле тухвана. «Куьредин хабарар» газетдин чун рахазвай нумрада райондин администрацияда кьиле фейи маса совещанийрикайни гегьенш материалар ганва. «Аскерди Ватандиз къуллугъзава», «Эдебиятдин кимел», «Пешекардин меслятар», «Чаз кхьизва» рубрикайрик кваз ганвай материалри, малуматрини «Куьредин хабарар» газетда еке чка кьунва. Чун винидихъ рахай месэлайрикай райондин сайтдани гегьеншдаказ материалар ганва. Мадни сайтда кхьизвайвал, Цмуррин хуьруьн поселенидин мулкунал 50 гектарда шуьмягъин багълар кутунин суперинтенсивный проект кьилиз акъудзава. Проектдин учредитель каричи Марат Шайдаев, «Восход» карханадин руководитель Мурад Муртузалиев я. Гила зун республикада милли чӀалал акъатзавай «Лезги газетдин» 15 лагьай нумрадиз акъатнавай материалрал куьрелди акъвазда. Газетдин и нумрани тӀегъуьндихъ галаз женгина кьил алаз кхьенвай гегьенш макъаладилай башламиш жезва. Ана кхьизвайвал, Дагъустан Республикадин кьил Владимир Васильева республикада коронавирусдин инфекциядин вилик пад кьунин жигьетдай арадал гъанвай штабдин заседание тухвана. Алай вахтунда и тӀегъуьндихъ галаз алакъалу яз республикада арадал атанвай гьаларикай Роспотребнадзордин Дагъустан Республикада авай управленидин кьил Николай Павлова ихтилатна. Адан гафарай малум хьайивал, республикада и азар хкатзавайбурун кьадар гзаф жезва. И чӀуру гьалар фикирда кьуна, коронавирусдиз акси яз кьабулзавай серенжемар мадни векъи ийида. Газетдин кьвед лагьай чин эхиримжи йикъара республикада кьиле фейи важиблу мярекатрикай кхьенвай макъалайрин бинедаллаз гьазурнава. Кьилди къачуртӀа, макъалайра Ватандин ЧӀехи дяведин ветеранар кӀвалералди таъминарун патал алай йисуз Россиядин Федерациядин гьукуматдин резервдин фондунай Дагъустандиз 22 миллион манатдилай виниз пул ахъайдайдакай, мукьвара республикадин онкологиядин центрдин бинедал маммологиядин отделение ахъайнавайдакайни хабар гузва. Чна виликан обзоррани къейд авурвал, алай йисуз республикада милли чӀалал акъатзавай «Лезги газетдин» 100 йис тамам жезва. Идахъ галаз алакъалу яз газетда журналист Мердали Жалилова кхьенвай гегьенш макъала ганва. Ана чпи яргъал йисара редакцияда кӀвалах авур ва я газетдихъ галаз сих алакъа хвейи Мегьамед Гьажиевакай, Рамазан Юсуфовакай, Ражидин Гьайдаровакай, Сейфудин Шихалиевакай, АбутӀалиб Абиловакай, Агьед Агъаевакай ва Мирзали Мегьамедалиевакай куьруь къейдер ганва. Макъалада кхьизвайвал, и ксари чпин макъалайралди акьалтзавай несилар ватанпересар яз тербияламишунин карда къимет эцигиз тежер чешмеяр хьана. Шадвилелди къейдиз кӀанзава хьи, социальный, экономикадин, культурадин ва маса рекьерай йигиндаказ вилик физвай Сулейман-Стальский райондихъ галаз алакъалу макъалайриз багъри газетдин гьар са нумрада еке чка гузва. Чун рахазвай нумрада ихьтин ругуд макъала ава. ИкӀ, «Рекьер къулайбур жеда». Кьил алаз газетдин ирид лагьай чина ганвай гегьенш макъалада кхьизвайвал, райондин сергьятдай федеральный, республикадин, муниципальный метлеб авай ва хуьрерин майишат тирбур тир, санлай чпин яргъивал 890 километрдиз барабар рекьер фенва. Алай вахтунда хатасуз ва ерилу шегьеррин рекьер кар алай проектдин сергьятра аваз республикадин автомобилрин Мамрач — Ташкабур — Арканский мост рекьин 4 километр, 10 километр участокда капитальный ремонтрин кӀвалахар кьиле тухузва. Къвез-къвез райондин мулкунал алай вири рекьер къулайбур ва хатасузбур жезва. Газетда хабар гузвайвал, и йикъара Сулейман-Стальский райондин собранидин депутат, карчи Максим Аскерова вичин хсуси карханада жуьредикай гзаф сеферра ишлемишдай маскаяр цвана ва абур Сулейман-Стальский, Дербент районрин центральный больницайриз, ФАП-риз, Мергьеметлувилин инсан фондуниз ва агьалийриз пайна. Мукьвал йикъара Максим Аскерова хсуси материалрикай мадни 10 000 маска цвана организацийрив агакьарун планламишнава, кхьизва макъалада. Къенин мураккаб муддатда эменни тӀимил авайбуруз куьмек гунин мураддалди общественный деятель, гьамиша регьимлу крар кьилиз акъудзавай кьегьал хва Имам Музамудинович Яралиеван патай райондин виш хизандиз недай-хъвадай суьрсетар ганвайдакай, Сулейман-Стальский райондин аялрин яратмишунрин кӀвале кардик квай фольклордин Куьре ансамблдикай кхьенвай ва чи райондихъ алакъалу маса макъалайризни Лезги газетда гегьенш чка ганва. Чи ватанэгьлияр гьар сана им багъри газетда эхиримжи вахтара ачухнавай ва кӀелзавайбуру разивилелди кьабулнавай рубрика я. Адак кваз газетда республикадилай къезе яшамиш жезвай, чпихъ илимда, искусствода, спортда, кӀвалахда агалкьунар жезвай лезги халкьдин векилрикай кхьенвай макъалаяр гузва. Чун рахазвай нумрада Дагъустандин халкьдин писатель Къияс Межидован хизанда дидедиз хьайи Кабардино-Балкариядин халкьдин художник, Россиядин художникрин союздин член Сияра Акизовадикай кхьенвай макъала ганва. Адай аквазвайвал, бажарагълу лезги рушан яратмишунар Юкьван Азиядин, Польшадин, Германиядин, Америкадин, Венгриядин, Литвадин ва маса уьлквейрин, гьакӀни Дагъустандин музейра ава. Адан хсуси выставкаяр кьве сеферда Москвада, Нальчикда, Киевда, Грозныйда ва маса шегьерра кьиле фена. Къейд авун лазим я хьи, Лезги газетдин чун рахазвай нумрада метлеблу материалар мадни ава. Ихьтинбурукай я завай Хийир Эмирова, дяведин иштиракчи хьайи Сиражидин Жабраиловакай, писатель Гьажи Ильясова республикада жавабдар къуллугърал кӀвалах авур Назим-хан Балаевакай, журналист Дашдемир Шерифалиева Кьиблепатан Дагъустандиз динэгьлийрин чӀехи десте атунрикай кхьенвай макъалайрин, гьакӀни Шагьбала Шагьбалаеван, Рамазан Дадашеван, Намик Ферзалиеван, Фазила Аббасовадин литературадин эсеррин тӀварар кьаз жеда. Лагьана кӀанда, метлеблу макъалаяр, итижлу хабарар, гуьгьуьл шадардай литературадин эсерар гьам райондин сайтда, гьам газетра мадни ава. Са рахунни алачиз, абуру кӀелзавай гьар са касдин руьгьдин игьтияжар таъминарда. Иналди чна Сулейман-Стальский райондин сайтдин, Лезги газет ва Куьредин хабардар газетрин нубатдин обзор гана куьтягьзава. Яб акалунай чухсагъул.